Dende hai máis de 3 anos, Vilagarcía ten un salón dedicado ao pro arte de primeiro nivel. O espazo de pinturas Cris Villegas aposta por un lugar onde mesturar aprendizaxe e exposición. Dende o pasado fin de semana, o espazo acolle a mostra Colores e formas, un mundo de abstracción do pintor Antonio Franchini. Esta exposición abarca su parte abstracta, bueno, nos trae un poco los recuerdos de lo clásico de lo que es la abstracción. Nos recuerda un poco, pues, a los primeros abstractos de los años 70, de los años 50, al neoexpresionismo alemán o americano, recuerda un poco a de Kooning, pero también hay partes en las que está más remarcada la línea en oscuro y nos recuerda un poco también a las vidrieras góticas, ¿no? Segundo Cris Villegas, a obra deste autor é unha mirada ávida pola aprendizaxe. En ela refléxase a súa mente curiosa e rebelde. Engade que o conxunto do seu traballo engloba a historia da arte máis próxima. Pero él se mueve a base de impulso, de sentimiento, es un hombre que se come la vida a bocanadas y vive el arte de una manera muy apasionada. Antonio Franchini é un pintor portugués cun amplio recoñecemento a nivel mundial. Coincidiu con Cris Villegas nunha exposición en Castilla e León e dende entón ambos artistas mantiveron contacto. A mostra, que actualmente está no seu espazo, traslada a Vilagarcía moito máis que a pintura deste artista. Él no solamente es artista, no solamente es pintor, sino que también es comisario para el 2021 de una de las mayores bienales de Portugal, es la Bienal de Gaia. Tiene un extenso currículum, entre ellos es miembro de la asociación de Yoko Ono, la viuda de John Lennon, por la no violencia. O sea, es muy activista del mundo del arte y esto es muy importante, que no solamente, ¿sabes?, es artista, sino que es un impulsor de la cultura en su país. A exposición estará dispoñible ata o día 21 de marzo. O horario de visitas é de luns a venres de 10 a 12 horas e de 17 a 21 horas. Os sábados de 12 a 14 horas e os domingos pode visitarse con cita previa.